Noj qab thiab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab ib tsoom niam txiv, los yog ib tsoom muam phauj yij laug sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Nyob rau hmo no kuv Tsav Meej Channel los yog Kooj Xyooj yuav rov qab los tham xov xwm pub rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau mloog laug caij laug nyoog nyob rau saum huab saum cua no, thiab ua ib qho kev kawm kev paub rau peb. Kuv npaj tau uas nim no muaj li uas plaub tsab xov xwm kuv yuav muab coj los tham pub rau kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau mloog. Xws li thawj tsab ntawm no kuv yuav muab tham txog ntawm lub teb chaws Thaib uas hais txog cov neeg tuag ua pawg ua lug nyob rau ntawm kev thiab muaj tej tug cia li mob uas nim no nti nti ua ua vaj tsheej ntawm kev es ho yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag. Qhov no raws li cov tub tshawb fawb thiab tub hais xov xwm kuj muab tshaj tawm hais tias tam sim no nyob rau hauv lub teb chaws Thaib, nws muaj txog li ntawm cov neeg sib kis kab mob los yog neeg kis kab mob no ua coob ua ntu zus thiab thiaj li ua rau cov neeg tuag ua pawg lug nyob rau tom tej yam kev yam ncua. Vim hais tias lawv hais tias nyob rau lub teb chaws Thaib no tam sim no cov neeg uas rau ua xis no kuj uas coob dhau lawm, ces ua rau nom tswv los yog tsoom tub kws tshuaj cov uas nim no cov npeeg ua si no ces thiaj li tsis txaus coj los rau rau cov pej xeem los yog cov neeg kho mob uas kis cov kab mob no ces thiaj li ua rau ib txhia neeg tsis tau cov ua si no coj los rau. Ces thiaj muaj cov neeg tuag los yog muaj neeg pw ua yooj ua yaim rau tom kev tej yam kev yam ncua raws li qhov nej pom nyob ntawm cov duab ntawm no. Qhov no cov tub tshawb fawb thiab cov tub hais xov xwm lawv kuj muab tshaj tawm tuag muaj li npaum ub npaum li no tab sis kuv tsis muab coj los tshaj rau peb sawv daws paub. Es kuv tsuas muab tham los txog ntawm cov uas tib neeg uas tau tuag tau ploj tau tuag thiab uas nim no nyob rau ntawm tej yam kev yam ncua xwb. Es nyob li ntawm nqe ib hais txog ntawm lub teb chaws Thaib cov neeg tuag thiab cov neeg uas mob sib kis es pw tom tej kev, tej kev tsheb loj tej qhov ces kuv muab coj los tham li no xwb es kuv yuav muab tham txuas ntxiv mus rau uas nqe thib ob. Nqe thib ob no yog nyob rau hauv peb lub nroog theem Fov Hauv Civ Mees no, nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj no, kuj muaj kev tshaj tawm tuaj mus rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws thiab ib tsoom pej xeem nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no paub hais tias nyob rau hnub tim uas nim no 26 los yog lub 7 hli ntuj xyoo 2021 no nyob rau nim no cov nom cov tswv los yog cov tub ceev xwm nyob rau lub nroog theem Fov Hauv Civ Mees no lawv kuj muaj txoj cai hais tias tam sim no nyob rau lub nroog no nws muaj cov kab mob sib kis no coob dhau lawm, lawv yuav tau muab lub tsev thiab lub nroog no kaw mus tej tsev ua hauj lwm los yuav tsum tau muab kaw raws li qhov yav tag los uas kuv twb muab tham ib qho rau nej saib hais tias lawv tuaj muab tej niam txiv laj mej pej xeem tej khoom no ntsaig tag, ces lawv yuav muab kaw xws li kom txaus uas 15 hnub seb tus kab mob no puas ho dua me ntsis tso. Tom qab ntawd yog tus kab mob no ho tsis muaj tuaj ntxiv lawm no lawv mam li ho rov qab tso ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub teb chaws uas nim no nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no thiab lub nroog uas theem Fov Hauv Civ Mees no rov qab los mus muag khoom dua ho nyob rau lub sij hawm tam sim no lawv yuav tsis pub muag khoom txuas mus ntxiv lawm, lawv yuav muab kaw qhov rooj cov lub nroog no tsis pub leej tib neeg mus thiab tsis pub cov tsheb uas nyob hauv khiav tawm mus rau lawm lwm lub xeev, tsis pub lwm lub xeev caij tsheb loj uas seb thauj qhua tuaj mus rau hauv. Vim yog hais tias muaj tus kab mob no tshwm sim ua ntu zus nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no mas yog hauv peb lub nroog theem Fov Hauv Civ Mees no yog ib lub nroog uas muaj coob kawg nkaus li. Yog li ntawm uas peb lub teb chaws Nyab Laj uas qhov lub nroog lawv yuav muab kaw no kuv ho muab tham coj los mus xaus li no thiab xwb es ntawm cov kab mob ces kuv twb muab tham tham ntau mus rau sawv daws saib sawv daws mloog lawm ces twb paub paub uas twb paub tias muaj li cas li cas thiab kab mob ces yeej yog kis coob kawg nkaus li ces ua rau uas cov niam cov txiv los kuj saib saib ntau kawg nkaus thiab kuj muaj lawv cov tub uas nim no hais xov xwm loj lawv kuj paub muab tshaj tawm nej twb paub lawm thiab ces kuv yuav tsis tshaj txog ntawm cov kab mob uas nim no seb kis pes tsawg leej pes tsawg leej. Ces nyob rau nqe peb ntawm no kuv yuav muab tham hais txog nyob rau uas nim no sab Suav teb kuj muaj ib kob cua loj tshaj plaws nyob rau hnub tim 26 lub 7 hli ntuj xyoo 2021 uas yog tam sim no Yog nyob rau uas tam sim no lub sij hawm nyob rau hnub tim 26 uas nag hmo kiag qhov xwb. Ces kuj muaj ib yam li cov tub tshawb fawb thiab tub muab xov xwm lawv kuj muab tshaj tawm los rau peb cov uas kwv tij neej tsa los yog ib tsoom niam txiv tau paub nyob rau saum huab saum cua no hais tias kob uas cua loj tshaj plaws nyob rau sab Suav teb no ces nws kuj yog ib kob uas loj thiab ua rau sawv daws ceeb txaus ntshai kawg nkaus li, ua rau niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Suav los yog cov Suav uas nyob rau sab teb chaws ko mas kuj muaj cov ntoo nyob rau ib ncig vaj tsev ko mas kuj vau tag thiab ntshua ceg tag ua rau tej lub tsheb maiv uas yog tsheb maum taus xais mas kuj ua rau cua muab ntsawj ua rau nws vau tag mas ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau sab teb chaws Suav ko tej tsev uas tsev xyoob tsev ntoo mas ua rau vau tsuag tsi lawm xwb, kuj yog ib qho uas kub ntxhov thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Vim hais tias lub ntuj tam sim no nws muaj tej yam uas txawv tshaj plaws li tsis hais nyob rau lub teb chaws Suav. Peb teb chaws Nyab Laj los kuj muaj tib yam nkaus li thiab, lub teb chaws Nplog teb chaws Thaib los nws yeej muaj tib yam nkaus li. Peb lub teb chaws no raws li kuv kuj muab soj ntsuam mus yav tag dhau los mas kuj muaj tej kob cua loj tshaj plaws ua rau tej tug ntoo nws xam maj rho tau cuag li neeg muab khi hlua rho nqa hlo mus pov puag tim tej lawm thiab. Ho nyob li cov tsev uas peb vov, peb cov tsev no peb vov cov tuas no los kuj muab ua cov phoov kum thiab cov lwm ceeb tej ko nqa ua tej lub mas lov tag nrho lawm lawm thiab. Muab ua peb cov tuas peb vov tsev mas kuj muab tshuab ya tawg tag mus rau puag tim tej lawm thiab, mas kuj yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws thiab. Ob peb xyoos no mas cov nag cov cua no mas yog tib co nag cua loj. Tau kuv muaj ib tug dab laug nws kuj muab tham tawm hais tias lub ntiaj teb tam sim no nws pauv cov nom cov tswv no tag lawm, ces cov huab cov cua no thiab cov dej cov av no los kuj pauv cov nom cov tswv thiab. Ces kuj muaj li ib yam li teb chaws no yog kuj muaj cov nom cov tswv hais kev hais cai kub, hais qhov hais kev cai no kuj hais nruj. Ces tam sim no lub ntiaj teb no los nws kuj zoo ib yam li ntawd. Los ib kob nag twg ces nws los heev heev, los loj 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 toj pob mas tu liab pes vog dej sab siv los mas toj pob toj zeb toj tsua nrov nkig nkig nkoos nkhoos ua dej daws los mus lawm xwb mas ua rau yus twb tsis tau luag nyob tsev kiag li. Ho yog thaum tshav kub tuaj mus ces nws kub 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 uas yus nrov qaum tej mas plaub hau tej mas kub caws moos nrheev thiab kub lwj lug uas yus twb tiv tsis tau kiag, yus twb tshuav txoj sia thiab xwb, ua rau hnub qub mas tawg paj pes zees thiab xwb mas lub ntuj tam sim no nws muaj tej yam txawv tshwm sim kawg nkaus li lawm thiab. Nyob rau ntawm uas kob cua nyob rau sab Suav teb ces kuv muab coj los tham xaus li no, kuv ho yuav tham txog mus rau ntawm nqe thib plaub. Nqe thib plaub no kuv yuav muab tham txog ntawm lub teb chaws Lav Xias. Lub teb chaws Lav Xias no nyob rau hnub tim 26 lub 7 hli ntuj xyoo 2021 no, raws li cov tub tshawb fawb muab xov xwm lawv kuj tshaj tawm hais tias nyob rau lub teb chaws Lav Xias lawv kuj xa ib co tub rog tuaj mus coob kawg nkaus nyob rau tom ntug dej hiav txwv. Lawv kuj thauj riam thauj phom, thauj cov phom loj loj, mos txwv luaj nkaus paj tsawb thiab luaj nkaus li uas caj npab tej, thiab luaj nkaus li uas ntiv tes ntiv taw cov phom tua me, mas lawv coj tuaj tua pig pig poog poog nyob rau tom ntug dej hiav txwv. Vim yog lawv kuj xav coj tuaj mus sim seb kom ntiaj tog qaum pes thiab cov teb chaws nyob rau hauv uas nim no dej hiav txwv no lawv pheej sib sib uas niam txeeb qhov kom lawv tau paub hais tias lub teb chaws Lav Xias no nws muaj txuj muaj ci zoo npaum li cas. Lawv kuj caij cov tsheb loj uas nim no ib yam li peb Hmoob uas peb Nyab Laj ces cov xiam tas uas tsheb phom loj ntawd coj tuaj mus tua pig pig poog poog thiab lawv kuj coj ua cov phom uas ib yam li cov phooj ywg hais ntawd muaj li ib lub tsheb loj mas muaj xam maj txog li uas plaub tsib rab phom nyob rau saud. Xws li muaj ob rab mas yog phom loj tua cov mos txwv luaj nkaus paj tsawb, ho nws muaj li uas ntawm peb plaub rab mas nws muaj cov uas me me tua li cov luaj mos txwv luaj li ntiv tes ntiv taw mas nws tej niag tshais mos txwv xwb mas nws tua mas nws xam maj nqus cov hlua mos txwv ntawd cuag li lawv ua movie, mas nrov rig rig reg reg mas liab pes vog cuag txim taws rau puag tim tej lawm xwb. Ua tom tej dej hiav txwv mas npoo tawg mas mos txwv tawg tod mas dej mas tej niag ntshua dawb pes vog xwb. Qhov no cov tub uas rog nyob rau lub teb chaws Lav Xias no lawv kuj tuaj mus sim li no kom sawv daws paub hais tias nyob rau lub teb chaws Lav Xias no lawv kuj tsis tau yog ib lub teb chaws uas lawv yuav mus khav theeb rau qhov twg, tab sis lawv saib mus teb chaws kuj sim txhij sim txhua lawm. Ces cov tub rog nyob lub teb chaws Lav Xias no thiaj li coj lawv cov txuj cov ci, cov riam cov phom loj tuaj mus siv seb zoo npaum li cas, kuj muaj ceem kawg nkaus li thiab kuj ua rau uas nim no muaj ceem muaj zog npaum li uas teb chaws Meskas thiab uas nim no teb chaws India cov thiab nyob li Suav cov thiab. Mas kuv muab saib hauv no mas kuj yog ib co teb chaws vam meej kawg nkaus li thiab kuj tsim muaj ntau yam ntau tsav. Cov tib neeg los kuj coob txawj ntse kawg nkaus li thiab kuj siv riam siv phom mas tua ua toj zeb toj tsua tim tej mas nplaim cig liab pes vog cuag paj kws tawg thiab xwb. Qhov no lawv kuj tsis tau muab tshaj tawm hais tias lawv yuav sim es lawv yuav mus tua ib lub teb chaws twg. Qhov no lawv tuaj mus sim rau tom ntug dej hiav txwv uas nyob li Suav thiab Meskas, India tej lawv pheej tuaj mus sib cav sib ceg sib txeeb dej nyob rau tod thiab tsis hais peb teb chaws Nyab Laj no los kuj muaj ib qho dej hiav txwv nyob rau tod mas kuj mus sib cav sib ceg. Tiam sis nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj ces nws kuj yog ib lub teb chaws me ces nws kuj tsis tau muaj txuj muaj ci, nws kuj tsis muaj riam muaj phom zoo, ces nws kuj tsis sim txog tej no. Tab sis nyob li cov teb chaws loj uas peb saib saib tshawb fawb mus nyob rau cov xov xwm thiab tub muab xov xwm no mas, nyob li cov teb chaws India los kuj pom sim lawm, teb chaws Meskas, Australia mus rau China tej, mus rau Lav Xias ib yam li kuv nyuam qhuav muab tham no, mus rau Suav, Meskas tej, mas lawv kuj puav leej tuaj sim txhij sim txhua nyob rau hauv tom ntug dej hiav txwv ko mas peb muab saib ces peb cov neeg nyob toj siab no peb muab saib ces kuj zoo ib yam li peb muab tham tso dag ntawd xwb, kuj cov no los kuj tshaj cov tod tsis ntau, cov tod los kuj tshaj cov tom no tsis ntau thiab xwb. Mas yog tias thaum twg cov teb chaws no lawv sawv ib qho tsov rog lawm mas lawv muaj neeg yuav tsum thaij mas peb yuav tsum pom seb nim no lub teb chaws twg mas thiaj li muaj txuj muaj ci heev thiab thiaj muaj txuj muaj ci zoo dua. Yog li ntawm lub teb chaws Lav Xias lawv kuj tuaj sim riam sim phom li no ces kuv muab coj los tham xaus li no xwb es kuv tsoom phooj ywg sawv daws txawm tias muab tham tsis raws li cov tub muab xov xwm thiab cov phooj cov ywg ho muab tham lawm los nej ho zam lub txim pub thiab, vim hais tias peb ua YouTube no ces ib leeg tham ib qho ces koj yuav tham tsawg ib lo los yog koj tham tshaj ib lo ob lo, koj ho tham yog ib ob qho kuv ho tham yuam kev ib ob qho ces nws yuav mus txawv zog. Es txawm hais tias nws ho yuav mus sib thooj ib yam los yog qhov no ib leeg muaj ib leeg kab peev xwm, ib leeg muaj ib leeg tham ib qho. Es ua tsaug rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws, peb sib cog los sib ntsib li no xwb. Thov foom rau kuv tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab saum cua no kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej.